ការរឿងបួសនោះកណាយល់ហើយប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថានៅពេលដែលយើងបានបួសបំពេញឧបសម្បទាជាភិក្ខុហើយឧបមាថាយើងនឿយណាយនៅក្នុងភេទជាអ្នកបួសអញ្ចឹងយើងចង់សឹកមកកាន់ភេទជាគ្រហស្ថវិញអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលដែលយើងបួសហ្នឹងយើងមានឧបជាមានអីត្រឹមត្រូវក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបានបួសហើយយើងទៅនៅឆ្ងាយអញ្ចឹងណាទៅនៅវត្តឆ្ងាយអញ្ចឹងនៅពេលដែលចង់លាចាកសិក្ខាបទវិញគឺមានការចាំបាច់ត្រូវមកជួបឧបជាអ្នកបំពោះឬក៏មានវិធីធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យយើងសឹកចេញពីភេទជាបព្វជិតនោះមកកាន់ជាកុហកមកឲ្យដាច់ចលាស់ឧទាហរណ៍ថាប្រសិនបើនៅឆ្ងាយដល់ប្រទេសគេអីចឹងទៅតើសឹកនៅកន្លែងនៃប្រទេសគេចឹងបានដែរឬទេមកឬក៏ចាំបាច់មកប្រាប់ឧបជាឬក៏យ៉ាងណាគុណជាកន្លែងនេះគុណបងប្អូនខ្ញុំឥឡូវមានសំណួរហើយសំណួរបន្តិចបន្តួចខាងដើមណាចាំយើងឆ្លើយនឹងហើយអាឆ្លើយនឹងហើយចាំយើងចូលមេរៀនជាងតាមពិតទៅចេះខ្ញុំអាអាត្មានឹងនិយាយអំពីវិន័យហើយនឹងទំនៀមខ្មែរខ្ញុំស្ដាប់បន្តិចវិន័យផ្សេងទំនៀមខ្មែរផ្សេងទំនៀមការសឹកនេះយើងមិនចោលទំនៀមទេតែយើងមិនអាចចោលវិន័យបានទេព្រោះវិន័យវាជាគោលការណ៍ធំឯទំនៀមខ្មែរមានក៏បានមានក៏បានតាមពិតទៅចេះខ្ញុំការសឹកមាន2ឥឡូវអាត្មានិយាយពីសាមណេរសាមណេរដូចបានបញ្យល់យុមិញណាណាបុស្សដែលមានអាយុក្រោម20ហ្នឹងបុស្សនេនហ្នឹងហៅសាមណេរហ៎របៀបនៃការសិក្សាមណេអត់មានការពោលនិយាយស្ដីអីទេណាអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងការពោលចេញនិយាយវាចាអីទេប៉ុន្តែវាពាក់ព័ន្ធនឹងការដោភេទទៅវិញដោសំលៀកបំពាក់និយាយស្ដាប់ភេទក្នុងទីហ្នឹងអាពាក់ជាពោភេទអ្នកបួសថាអញ្ចឹងចុះដល់ពេលពាក់ខោអាវថាភេទអ្នកស្រុកភេទកុហកការសិក្សារបស់សាមណេពាក់ព័ន្ធនឹងការដោភេទមិនពាក់ព័ន្ធនឹងការពោលទេអត់មានបល័យសូត្រថាម៉េចទេរឿងសាមណេហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងលោកនឹងត្រូវការសឹកហើយដោភេទមានន័យថាយកកៅអៅមកពាក់ហើយក៏មានចិត្តត្រេកអរពាក់នឹងទៀតសោតទៀមទាលក្ខខណ្ឌផ្លូវចិត្តផងថាចិត្តត្រេកអរនឹងភាពជាកុហកទី1មានចិត្តត្រេកអរនឹងភាពជាកុហកទី2បានយកសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកស្រុកណាមួយសម្លៀកពាក់នឹងទម្រង់ណាមួយមកពាក់ស្រាច់ហើយចិត្តក៏ត្រេកអរទៅក្នុងភេទរបស់ខ្លួនណាការសម្រេចចិត្តខ្ញុំមិនទាន់ទេពេញចិត្តនឹងភេទរបស់ខ្លួនតែប៉ុណ្ណឹងទេហ្នឹងរឿងសាមណេរណាអត់មានបល័យសូត្រអីទេទោះសូត្រអីសូត្រក្តីមិនមានអត្តពលអីទេនេះនិយាយរឿងសាមណេរចំណែកភិក្ខុមានន័យថាអ្នកបួសចាប់ពីអាយុ20ឡើងឧបសម្បទាណាហៅភិក្ខុហ្នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងការពោលខ្ញុំសំខាន់ពាក់ព័ន្ធនឹងការពោលជាលក្ខខណ្ឌនៃព្រះវិន័យបើអ្នកណាមួយត្រេកអរក្នុងភាពជាគាត់ចង់សឹកណាមិនមែនទៅពាក់កៅតែម្ដងទេមិនមែនដើរចូលវត្តទេធ្វើបែបហ្នឹងអត់បានទេនិយមប្រយ័ត្នតែច្រឡំសឹកចង់សឹកវិញទាញកៅមកភ្លេចពាក់យកទៅមកអត់បានទេហ្នឹងនៅជាលោកដែរអត់បានទេទៅមានប្រពន្ធទៅមានប្តីអីហ្នឹងចប់មកទៅមានគ្រួសារហ្នឹងគឺនៅជាលោកដែរញោមខ្មែរយើងនៅក្នុងសម័យតាហានដូចគេចាប់សឹកអញ្ចឹងតាមពិតបើចិត្តលោកមិនចង់សឹកទេបើលោកមិនពលវាចាស់វាយងាប់ទេក៏មិនសឹកដែរដូចប្រវត្តិអាចារ្យហែមជាវអញ្ចឹងលោកមានគិតថាខ្លួនលោកជាកុហកហើយណាគេចាប់ទៅដល់គុកកោះតឡាញគេបង្ខំឲ្យពាក់អាវពាក់ខោតែលក្ខខណ្ឌនៃការសឹករបស់ភិក្ខុលុះតែលោកពលជាវាចាស់ចេញមកព្រមទាំងស្របជាមួយនឹងចេតនាខាងក្នុងមិនមែនចាប់បង្ខំទេទើបទៅជាការសឹកកើតដល់ពេលយ៉ាងអាចារ្យហេមជឿនៅជាលោកដែរມັນបានទៅជាគាត់ទេទោះបីគេចាប់ពាក់លោកដោះអាវចេញក្នុងនាមជាអ្នកគុកអីក៏ដោយលោកនៅជាភិក្ខុថាស្លាប់ក្នុងភាពជាអ្នកបួសដែរអាចារ្យហេមជឿនោះប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់លោកគេបានទៅសេទុកថាលោកមិនបរិភោគបាយល្ងាចទៀតណាលោកនៅគោរពវិន័យរបស់លោកទៀតទៅដល់ពេលនោះឯងលោកថាលោកនៅជាលោកដែរអាត្មាក៏ប្រងចង់និយាយថាបើការសឹកជាភិក្ខុលុះណាតែមានការពោលចេញជាវិជ្ជាញោមការពោលចេញជាវិចារនឹងសោតមាន2ប្រភេទទី1ពោលលះបងទី2ពោលបដញ្ញាពោលលះបងយ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ខ្ញុំសូមលះបងពុទ្ធខ្ញុំសូមលះបងព្រះធម៌ខ្ញុំសូមលះបងព្រះសង្ឃច្រើនទៀតខ្ញុំសូមលះបងអាចារ្យឧបជាវិន័យអញ្ចឹងណាពាក្យពោលរបៀបហ្នឹងវាមានការកំណត់របស់គេគឺទី1គឺជាការពោលលះបងលះបងវិន័យលះបងអាចារ្យលះបងឧបជាលះបងព្រះធម៌លះបងព្រះសង្ឃលះបងព្រះពុទ្ធអីចឹងណា
lẹ bong sa hạ pra mạ cha rây ấy chẳng màu hai ca pô nó cứ pô trên đau chê tà nà bất bị khăn ông màu mình mẹ đôi dương phần riêng rưu tha pô đẹp mà prap nhôm bánh năng mẹn trên bị chê tà ná năng pô prap ta rưu tha dương pô phần riêng ô thô lục phần riêng vì nơi bị đọa chẳng lục prap ạ trời pô dê ạ mẹ nế anh em mẹn chê tà ná sao cứ miên chê tà ná trong sạch miên chê tà ná bình chất năng phiệp chỉ có hai pô bị năng thành màu hai pô bự năng tiện sao pô chụp pô là nát luôn tên là nâng chỉ nhẹ vô cá tiền còn là pô phim này mà khang tiện đang tháo lúc trong sạc cứ đằng chẳng toàn đấy không còn cả nạ pô cứ mà khang tiện đằng thà trong sạc nè tôi từ từ nâng lại khăn bài nè tớp ảnh sạc bà năng khai thà pô là bòn đọc bên mũi thế hai pô đặt nhà cứ pô biệt mệnh pô thà xôm chạm tổ thạc nhóm chìa hòa xôm chạm tổ thạc nhóm chìa nợ sọc xôm chạm tổ thạc nhóm mền lô cái dạng thầy anh em gặp bố đại nhà xôm chạm tuột tạc nhom chia sẻ chẳng từ đại sinh vì nợ buồn bố đại nhà bài năng bọc cọp đau chật tròn sạc vật và còn hai bố chúng bố là ná lúc tên là nắng nữa con gà nạ sẽ đạp con gà nạ bố nó đằng rường rà phliem phliem thảo có nên tròn sạc ta nhưng mà trẻ sắc ban như thế này nhung hãy sùng nô xua tha cho cá cá trâu sâu chỉ môi nâng à cha ụp chia thoại cùng vòn tia kêu dược bố cho môi là na trâu sắc cho môi là nâng mạch đai à nóng lẹ khăn khám ai đây và bây ní khám ai đây thưa có thưa tới một thưa có ọt tới miền tây khá thưa khâu tới vinh đi cảm với thi ở sầm pin sầm bông và cả prap kê prap ai ngủ sắc ngày này ngày nóc từ bố cho môi à cha ụp chia bao chết bố nó đang chỉ sắc là bệnh tới chỉ sốt thoi na tập bia đấy phải à tới à nó mình tới chỉ sắc tới tiệt vừa tới chỉ bàn sắc tiệt nhưng tôi vinh nhất chia vì nơi ở ban cầm nọ tha trời tại sắc cho mua cháu bị chia tê ni khăm ai đi vì khổ số mày muốn bà luộc trong sắc luộc đầu tần là mà nè đại dù cá đâu nè dù cá là men cồn men men mình đủ chắc đập lư men mình đủ cơ men mình đủ cùng thẩm viên voan cứ đâu là na đại dù cá bàn mà nè mà đâu dùng bùa một á bùa bị bị bập hết mà nè tìm mũi khai tập đặt nhá tìm mũi khai tập bùa lẹ bóng thì bị hai đặt nhá toàn đấy bọc cọp đòi chân nó trong sắc bật bọc cọp tới một bên nhóm nó không còn lại tê xã khác mai dưới đôi sừng kia mày dáng cái chập sắc lộ sao mày bột bọt nó chập sắc nhạc lại bên trong sắc này nè rồi về sao mày sừng kia cái ao sắc ác của chưa thật bẹt ai thưa thể hiện thưa ấy dân tư là tiến trong sắc đá tạm đang bị thi sắc mày là ngôn nà về che thật bù kìm bù ao được về sắc đang mày riềm sâu nó mà là thằng luôn này bẹt ai bẹt khảo từ giờ hoa thằng món ngọt đấy từ với miền bắc bốn từ miền với miền bắc bốn nơi cho mùi bắc bốn và ra chặt từ giống tạm thời tới với ở bị bạ tới dân gọi riêng mà tịnh từ từ chỉ nợ buồn mùi thằng bốn gọi vị thì sắc bọc luôn đằng đài nó số mấy cái tệ đi là miền lại sọc cái châu từ bọt cái số đi con cái này ngày khai mà mán cả năm lịch bán nó về lâu tháng mà đằng đài nhôm cái tay đã buộc còn là bột còn chai bọc bọc bột sấy thằng bây thằng ngày khai nó gồm đằng vóng này rồi nào nó gồm chơi ta tự ban thẩm rạch quân nó thua sấy thứ chết đằng sấy thứ tự ban chỉ tì bằng bọn nó sọc sấy thứ mà ta mà chậm này ngày khai ngày này ngày mà màn khai mà màn rồi nồi nào cái rọ mình chơi phóng gần mưa vì thì sắc bọc luôn anh đằng vóng đi ta đã buông biên quân thẩm bạch sấy thứ chết đằng sấy thứ với tờ chẳng thế này nhưng nông viên đấy miền ca đã bàn nhá đã bị khẩu nào buông chơi rọ ngày khai ta đã bắt chơi score thật sấy thứ chăn cả tệ khang khnạt khang là nô vừa dập na bây để nhổm số mày mới bây đàn dân trẻ phóng này ta tự bàn côn tự bạt côn nó thua dậy thế tới ruột này hỏi nó có à cầm bây cầm bọc dân đây cứ trẻ đây vì thế sắc bọc luôn cùng trẻ dân những cái trang kia nhổm nhổm số mày mới số mày bột bột đó thảm tới như vậy là nó chọc đẹp là này ôi cả nát lọp bồ đái số mày bột bột cái áo kẹt áo kẹt tức sao tôi biết mình bột bột mong mình ăn sắc cái này ở tới chỉ là sắc ở tới chỉ sắc khác thế này nhổm lúc ta chơi pool rồi pool bị nó hơi sôi bị bá pool bật lây na với ngay bóng ọt phòng pool bị nghi nghi mình nhầm sôm lẹ bóng một pool nhầm sôm lẹ bóng một thua nhầm sôm lẹ bóng một sòng phần tai bọc cọp đầy chật chòng sắc hơi khăn ngon cả nãy dương pool mơ phòng tại dương pool mùi nè na men pool mùi đông pool mùi tẩu cái này pool mùi chén này men pool mùi mình đúc mình men sạc đầy chan men tê và đa tên cứ pool mùi mình đúc đôi khi lẹ hẳn có hoa có đôi lô có đôi sa mà nê có đôi bị khổ đôi ba sọ đôi ba sạc cả đấy đại miên sát tệ bà nhà là mốt đăng tìm bầm non dương thả nè ní tròn sạc ạ đăng bà đăng ạ bố tức sạc ai tỏ đây nhóm
បាច់ចាំមានឧបជាអាចារ្យស្អីទេគឺគ្មានខុសស្អីទេគ្រាន់ថាយើងគោរពទំនៀមខ្មែរពួកខ្មែរយើងមានទំនៀមហើយបួសមួយអាចារ្យឧបជាសឹកទៅវិញក៏ប្រាប់លោកផងបើលោកនៅរស់ទេអាចថ្វាយគុំលោកសឹកមួយលោកមកទៅថៃទៅវន្ទាលោកលាចុងក្រោយឲ្យលោកមានអាវាតល្អល្អអញ្ចឹងលោកផ្ដាំអញ្ចឹងយ៉ាត់សឹកទៅងាប់ដូចទុំអញ្ចឹងប៉ុន្តែមិនមែនជាលក្ខខណ្ឌចាំបាច់ទេតោះនេះញោមអ្នកសួរអានឹងរឿងកំប៉ិកកំប៉ុកយើងមកទស្សនាសនឹកដឹងខ្លះទៅល្អដែរតាហេកណាកំហោះមែនតែកណាដឹងដែរណាដឹងរកបានជួយប្រាប់លោកឲ្យលោកមិនដឹងតែជាគ្រូបោះព្រះស្រីបុត្រហ្នឹងពេលដែលមានតែពេលព្រះស្រីបុត្រសួរព្រះអង្គអំពីពេលទៅជួបព្រះហើយអាស៊ីដំបូងហ្នឹងហើយព្រះអាស៊ីសំដែងធម៌ព្រះប្រាប់ព្រះស្រីបុត្រថាធម៌ទាំងឡាយកើតពីហេតុអីចឹងគុណកណាប្រាំងកណាមិនសូវចាំតែត្រង់គេមានគេលើកឡើងថាព្រះអាស៊ីហ្នឹងគាត់លោកចេះតែនិយាយចឹងតែលោកមិនដឹងថាខ្លួនឯងនិយាយស្អីចឹងណាចឹងកណាលហ្នឹងកណាឆ្ងល់ថាព្រះអាស៊ីកាលដែលព្រះអង្គជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដំបូងហ្នឹងមកមានន័យថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានសម្ដែងពីធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រមានថាព្រះអង្គអាចចាស់ថាត្រាស់ដឹងជាព្រះអរហន្តអញ្ចឹងកណាយល់ថាអញ្ចឹងតែមិនក៏កន្លែងហ្នឹងគេថាព្រះអាចិពលធម៌ប្រាប់ព្រះស្រីបុត្រហ្នឹងថាព្រះអាចិនិយាយតែមិនដឹងអញ្ចឹងបងកណាដូចមិនសូវយល់ឯហ្នឹងអូបងខ្ញុំមិនខ្ញុំបិទតលែងវិញកណាជួយអាត្មាជួយបញ្ជាក់សំណួរគាត់បន្តិចលោកញោមខ្លះគាត់តាមតន់ណាចង់និយាយទេមានរឿងរ៉ាវប្រធារម្ងហ្នឹងពនាមអាសជីឈ្មោះលោកណាហើយលោកហ្នឹងជាភិក្ខុមួយអង្គរាប់បញ្ចូលនៅក្នុងបញ្ចវគិ្គីបញ្ចវគិ្គី5អ្នកដែលតាមទៅបួសណាតាមព្រះទៅបួសនោះបន្ទាប់មករត់ចោលព្រះមរយៈដោយសារឃើញព្រះអង្គត្រឡប់ត្រឡប់ថាយ៉ាងចោះខ្លួនឯងសម្គាល់ខុសឯងតាមពិតព្រះអង្គមិនត្រឡប់ត្រឡប់តែមកពីគាត់ទាំង5សម្គាល់ព្រះអង្គត្រឡប់ត្រឡប់នេះរត់ចោលព្រះអង្គមរយៈដល់ពេលព្រះអង្គបានត្រាស់ដល់ព្រះអង្គតាមរកវិញហើយមកជួបគ្នានៅអិសិបតនៈមិគទាយវ័នប្រវត្តិណាប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងជាប្រវត្តិសាស្ត្រក្រុងពីរាណសីហ្នឹងញោមទៅលេងប្រទេសឥណ្ឌាគេនឹងចង្អុលបង្ហាញសេតនាទៅជាអិសិបតនៈមិគទាយវ័នពីមុនវាមានព្រៃឥឡូវវារហោឋានបាត់ហើយវានៅចិត្តក្រុងពីរាណសីមិនឆ្ងាយមកនេះខ្មែរយើងទៅលេងជិះឡានទៅមើលទៅរហូតហ្នឹងគេថតឲ្យមើលកន្លែងណាកន្លែងណាសិលាចារឹកគេចារទុយមើលណាតនាទៅដែលព្រះអង្គជួបគ្នារវាងអ្នកទាំង5ហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងបន្ទាប់អំពីព្រះអង្គសម្ដែងធម្មទេសនាប្រោសពួកលោករួចហើយពួកលោកហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមចេញដើរទៅក្នុងជនបទនិគមភូមិផ្សេងផ្សេងទៅបិណ្ឌបាតខ្លះខ្លះអញ្ចឹងមានប្រធារៈព្រះអង្គពនាមអសជិហ្នឹងលោកទៅបិណ្ឌបាតក្នុងស្រុកទៅបិណ្ឌបាតក្នុងស្រុកទៅនេះនេះមាននុបម្នាក់ឈ្មោះឧបទេសៈដែលតួអង្គប្រសារីបុត្រសារីបុត្រឈ្មោះម្ដាយគេហៅតាមម្ដាយពូម្ដាយលោកឈ្មោះសារីឥណ្ឌាហ្នឹងគេហៅយ៉ាងបើម្ដាយឈ្មោះអីគេហៅឈ្មោះកូនភ្ជាប់ម្ដាយហ្មងកូនរបស់នាងសារីឲ្យឈ្មោះសារីបុត្រដល់ពេលមកកលានក៏យ៉ាងដែរម្ដាយរបស់ប្រមោកលានឈ្មោះមកកលានីនាងឈ្មោះមកកលានីព្រាមដល់ពេលយ៉ាងកូនមកដាក់មកកលានហ្នឹងទៅម្ដាយឈ្មោះមកកលានីស្អីកូនឈ្មោះមកកលានដល់ពេលប្រសារីបុត្រនោះម្ដាយឈ្មោះសារីកូនសារីបុត្រតែតាមពិតឈ្មោះឯកជនលោកណាឈ្មោះឧបទេសៈសារីបុត្រណាឯមកលៀនឈ្មោះកោលិតៈញោមណាចេះតសេតសេមើលតិចមើលដូចគុណលោកម្ចាស់អង្គណាតសេញោមមើលតិចគេលោកគាត់ត្រូវការចាំឈ្មោះនឹងអីឧបទេសៈនិងកោលិតៈហើយលោកទាំងពីរនាក់នោះជាសម្លាញ់គ្នាផងមិត្តភក្តិគេហៅថាកូនមេភូមិមេឃុំញោមច្បាយស្រុកមិនមែនច្រឡំទោះមិនមែនមេភូមិមេឃុំច្បាយស្រុកសារិបុត្រហ្នឹងកូនច្បាយស្រុកអ្នកមានណាអ្នកមានទ្រព្យគាត់មិនធ្វើការអីទេគាត់ដើរទៅលេងចុះការនោះគាត់មិនទាន់យល់ធွយហ្នឹងគាត់ដើរលេងដែរកន្លងមិនមានប្រពន្ធបងដើរមើលនេះដើរមើលនោះទីអ្នកសាវិញមេពីអ្នកមិត្តភក្តិគាត់ហ្នឹងគាត់ដើរមើលតន្ត្រីមើលរបាំអាតន្ត្រីរបាំស្រុកគេស្រុកយើងវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចវាដូចតែគ្នាហ្នឹងសបាយហូក៏ជ្រាវអញ្ចឹងទៅកន្លែងណាយំយំកន្លែងណាសោយសោយដូចយើងមើលរឿងទុំទាវអញ្ចឹងណានិយាយតាមភូមិថ្មមើលរឿងទុំទាវយំអោបគ្នាអញ្ចឹងណាកោលិតៈមួយទៀតសេកោលិតៈមួយទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងថ្ងៃមួយនឹងវានិយាយឥឡូវថ្មនិយាយស្ដាប់ទៅចោះសារិបុត្រមោកលៀនលោកមើលអញ្ចឹងយូរយូរទៅលោកជាមនុស្សមានការពិចារណាជាមនុស្សដែលមិនចេះនៅម្ដុំ
chả cất thắng nó mà chứ ta đại là mà chọn về cái áo giống dụ dương của giống thôi về đò vẹt sau anh của sau tam kia thôi lúc vô đặt luôn lúc của bông về anh tam cũng đẹp hôm nay tao biết chắc đam đời này vì ta đại phong mà giang tên được con sai chữ đường của miền dung trọt bạc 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 chẳng thức với chê ta bà cha ná của nghệ mơ mộc hả thả phụ dưỡng của bông thơ được làm xa hay nè miền bây giờ ấy cận chẳng nó cầm lo thằng pi nè nó còn cận chẳng của bạn này sai còn phố còn cận chẳng toàn chụp bé nó pi nó bé ta đang ở tại lục quan toàn chụp này đó về giống cô chấp đà đặt nhà cái này bằng cả cái ca thả lại chấp ngày đang tây dương đầu đường miền bây giờ đã luôn tay hai bậc hàng na chụp lâm xa mình bây giờ tiếp tập mặt hàng thiệt phong này cái đại cả đại ca này tầm lại đang pi đang hàng mật phe chẳng là mật phe nhung từ Patana miền bây giờ ô tiền bảo sợ mặt hàng tiền tới phong cùng vấp làng của vua tập hát luôn nàng mật xây nàng mật phe dương chụp nên nàng tập hát pro pro thì cứ như sinh nhau á hát á ali bắt tay ở hát lên làm bắt tay về men ăn bàn thế nhưng mà đường hát đường xì nó dương ăn bàn đó là sai lừa cả tăng chất mấy tháng ở bộ hát câu nó trai hát sắp chơi với trai tận giang ai xa là chết ngay bị côn lấy tu sản nặng ngọc giống do một prai mà nung đôi khi thế à sai được cả đại nha chất ta rồi về lần chăng này chẳng pì nè nó quạt châu tự bùa nhom và nó bùa nó nong máy nó thành mền bùa nó bùa đất ná này cái châu tự bùa nó nong bộ sàn chơi nó kia chỉ cầm nè bùa mà cầm đài chặt tục thà chỉ nè miền ca chạy đăng riêng sâu bị môn bị vệ bị nam bị say là chỗ này bị chia lơ lâu thằng nó cái châu đi nằm quạt cái miền Aram bọc kế hay cái bên Kru bọc kế mũi mũi sanh chế và đây phía chuột mề kế nữa hay sanh chế nó có trẻ phải riêng cho thằng pí nó quật sát á quật bạc cái nó phải riêng đến nó o quật định nào lúc nó phải o nó phải o năng thứ mình năng tu hành cha tham ấy có chết ta đại cả tài ca này to tia thảo ơi bộ dương riêng nó mình cầm xa say man thì và là ngày cái của dân bản là na chuột cầm xa ấy đạp nít chết ta giang thế đấy cổ che tạ đà rồi từ chụp sao mà nặng tiềm ta nà đang che châu từ xưa đến nó cái từ chiết chưa mà nuôi để cho chất cá chạy đất nó tiềm nó cái này dùng cá đến sâu ở tại mình lại nà đến cái tàu qua mấy ngày môi nó nè ở bờ tây sạn nè có đà một crom có đà crom chạy một cài crom nhom toàn đấy đà không crom bàn tay chạy một cài crom đập về à sẽ chị nè lúc châu từ crom là mấy bàn bạc ngồi trà nè nó anh nó rương á rương bọ bọt á nè bọ bọt là sao mày rương đi tiến này bọ bọt để bàn trà đặt tốt này rương ra này tăng phí nữa đó là tiền trắng để à sẽ chị nó lúc chú thọ mà đá lúc nè bố nó bột đất na phong rồi lúc nè trà đằng phong tạm phân lúc chưa bao hòn ta chả mơ tham gì hàng cao sẽ đập là gì dần thả đập về lúc châu thượng mận bá đã khơi như được tiền lúc khâu kê vừa khâu vì này vừa khâu vì nè bố sinh sế nhá hay sao đấy bắt lúc lại nè ông bà tây sang thấy bốn con play nhé đôi tham mình đôi tham mình đôi kia do tăng bị ca liệu pia tăng bị tật mộc tăng bị rực pia vừa khóc kí nhôm sầm mày mở đầy nhôm việt nam ta mình chỉ trang luôn sầm mày nấy ra vào pia hòn ong mùi màu cà đạp còn ngồi đồ khóc kí chẳng nhôm mộc thì play này giờ bởi nhôm chưa sẵn kẹt đấy chứ cứ đi play mỏng đứt play đi tập làm chạm ròm nhắm đầu với trong bạn quật chưa cái tập hai gì mình cầm xa ai ở chả hay nè buồn lắm quật chạp đàm trong xua nòm bàn tay quật cất khơi thà vì mình xóm cua thế buồn mong nó ngập bông ở bẩn bát nhưng từ xua cả đá bẩn bát trong vừa một trời cái chạm lục mà quỳnh dân có một trăm cái con từ nó về lục màu bẩn bát với lục chăn tới chăn cái bát rau nằm chờ mũi nó có một hiền đồng khá này ở miền mọt thầm mấy con trâu trâu thứ à nhờ mà nhờ em tức bực kinh tức lục chăn quỷ bọ lật áo để sàn thả rã này nhúng à này là để sàn thả rã mình thay dừng chỉ đặt làm dù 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 đi để sẵn thả dần cực thả lục chuyện là bùa giáng gồm mà kênh tập chăn bỏ lật bởi áo tức đó về lục chăn chóp nó khớ của xô nòm thò này chạp làm xua tập bóng xua sao của đa dần thả lục mà chả năng chuyện là bùa mà bị khang na cử mô ấy vinh hỏi cử nó một riêng bị dạy đài xua giáng xua nồng nền chẳng á chấm nay ác sẽ chị này nhôm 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 xà lì với ác sẽ chị lục cất thả mình lục cất thả thò mà đá phụ nè bùa cài ra sana nó phụ sanh chơi đứng châu chất đình đáo nơi nóng tùm nố sang cha của lục tọp cho nam bao nhiêu lục tọp nơi hàng cà để nó lục tọp đừng còn lại lục đằng lục nơi nông sừng cùng lại lục đằng giống á đó về giống lục kết nông chất hà đôi mình chạm bạch thì gì ấy bự sa đà đó bụng nông pt tùng từ trên tận ná kết giống á tập bóng kết chẳng
hỏi mà giang tiết lô kết thầm mày lô kết thà tam dịch đây bật tới mê riêng đại bệ thầm đáy nó vừa mình chào mấy phụ tâm trát đăng đúng ông tâm dầm đáy thôi mà chạy cặp vào bát tạ sâu từ ta dầm đáy nữa là tạ nạ cái nạ sâu nữa bay sâu này nhôm nhôm xả lì tam bất nhôm đăng từ mũi tam bất ông dầm đáy mặt bay sâu rồi thôi mà chạy cặp vào bát tạ nạ sâu à nạt tạ lẽ cái nạ sâu à tất tạ bò rơi dài rồi ô mà tôi ban tập bì cho lòng mọt ban tập bì cứ thôi mà chạy cặp vào bát tạ nạ sâu muối đây cái hai tập thom tê sanh đây dương cho nam dễ nên thì dũng nữa hơi nâng anh nát tạ lẽ cái nạ sâu anh ta lại cái nạn xấu nâng dây bừa đi chăng tôi khang là ta nâng cho mong sâu mới nâng sân cọt ngon là nâng trên kì dây bừa đường trái lẹ cho thông hai bật thề ra ông đấy cứ chỉ nẹ ta đang đầy xa sâu tì pi nữa chỉ bật đạt hòn mà ông hỏi về đúng không còn tái tam thiệp dạ sẽ đánh lúc khơi tha và xa phút tư dụng đánh thò mà tê xa nát và năng tê lúc mình chạm bạch này dễ ở lưu pi xa xa bỏ lúc thì tam bật bừa lúc trong phần ri thì cái đấy nữa cả thằng kia nấy có chơi tập ba thôi phần ta bao bộ bóng hôm nay và nắng ta lô cô hôm nay và nè mà dạng tới mau bị lô kịch thà phụ đẹp hàng cả nước xô đôi chị mình chọn đăng chơi ấy và man thế luyện tranh trả lại dân phong thầy lô con này dây tư lô này dây đây sẵn khai lô thà dây thò mía hay tô bạc bảo vệ tê sang hay tóng ta thà cả tàu à hạ tê sang chạy này rốt thố e vang việt tí mà ha sao mà nào bị bà lấy nó à mày với người thà mày chơi thà thọ tầng lái cả trên pi hai rồi lột từ vĩnh còn pi hai rồi lột từ vĩnh còn pro hai đây sa sa đa rồi bỏ dương nữa chỉ mà hà sa mà nã nó bỏ chỉ niệm phố lòng pi hai phố lòng pi tầm nào thì ca co cá nó bạt hoa bằng riêng tính nữa phố lòng pi tầm nào thì ca co cá tăng nơi nó bảy thì từ vĩnh mà đây tầm nào thôi mà chiếc bẹp ná và sa sa đa này dương kêu bỏ nhóm nó cứ bỏ tầm đấy tam ca tết tam tầm nào thôi mà chiếc chắc ạ bây giờ mày cứ cho mày mình từ cạnh mua từ vực thèm bòi đi đó bây giờ đấy bọn lục sẽ đạp từ nâng lục dấu nơi nâng mau bị cha na luôn lục nâng lục thì mình nuôi miên prạ nhau bạn đi sai chặt lá cô chia nẹt tra đằng tới lục đáp sao ta bằng mình về prạ thón á khai thì chia sao ta bạn đã bộ cố hơi lục vô nơi nâng quên chứ ngay à lục vô ban rộp quan rộp rơi nơi ở bờ lục bằng rì á hay lỗ có khoát với anh chị thả lồng cha bồ tập năng thức bán hay dần khai năng của bạn này có và lên lúc này muốn lỗi từ bình tới hỏi từ đâu mình phía từ đầu mù có liên bộ buôn ta gạ còn phải hãy ra đăng hỏi buôn mật phía từ rương ra bỏ kế bản đăng ạ rương ra bỏ kế bản đăng ai rương dương bao giây tháng à sẽ chỉ nó dâu tập bố mình đang ấy tê anh ông nè nè bố mà nụ lọp nè bố mà nụ đem chỗ chật mưu dụp hứ mà nụ đem sự tạm đàn rừng vật tế à lưu tò mò đẹp mà chỉ tập tù chê rồi ta ngay à rương thả mình chỗ chật dựa mù lụt thàn trầm trời tế cho chật à lưu tò mò đúng thì tiền tò mò đang lưu nà chẳng nằm nà ao đầm lại từ lừa nó vô mà kịch à tham có thuật lư đây bị là nhôm xuống nó ủa à chị nó đang ấy tê tam có được pô tem đang rương sao đấy một lát quan đây nẹ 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 dây nó dây vô lấy thì mình vô lắm mấy lúc chơi bia đó mấy vô lúc chơi bia đó này lúc pô vì tập hiệp vẹn bọc luôn ấy hay bắt lùng vô rương bật về chăng à phần là một đồ ngôn khlái tôi dùng để tiền tịnh tôi cầm bình cầm bọc chữ bệnh bên này chữ bệnh mà nó lư ta micro lư to mọt kia nó giờ cả nông một pole cái anh cái anh hay ôm ma luôn ai anh phong ôm ma luôn ai đôi đường đang tai chẳng ạ nè sọc là nó mình vô lấy tê lô mà nó sâu thong mình vô lấy kê lùng ngung tại anh ấy còn lư bị như ngay rồi vô mong bách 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 vô thôi à nó gặp nốt á nốt nó mong nó phép là ngung chẳng tạm bỡ lục chi bỡ rón nhom sao mai mới nhom sao lấy chi bỡ rón bỏ vì sự phê vẹt luôn anh gì bị luôn anh tới chi mình dồn ô rằng đặc biệt nè anh nó bật thôi chôn xót mình có tới gì dồn tạm bỡ là vay để lục mong dễ được tham áp mua hai đằng lục cất tham mình giải bài bồi trả nè pro nè nâng mình men chỉ nè chơi trong đang trong lười gì tê lục cất chẳng lục tung không chẳng à lục lọt khơi như lục hiệp nâng mau cái lục cất tham hai chỉ xuôi chẳng tê mình lục mình trong dây trả này tê mà dạng tới phiệp bật nó thòm mà tê sanh nó bóng tới tầm đại ban tập pi sâu nâng mé nói luôn dây bằng man bữa đó rõ mà luôn dây cô bằng nó chặt tôi thành dây lắm hay nâng không đó về ra đây bọn nó luôn vô ban chia ra đây luôn bằng rìa sầm nua rồi tha ta bây giờ chị đây chị bây giờ hòn gió hỏi ra đây bọn chị sao ta gió nó hạt ấy tới chị luôn mình vô phần phụ này vô từng giấy dây dạng mạch anh nâng hao để khai bằng mạt cà điên sâu nông cầm pí cái mình ao chăm tầm dạng thì cái mình ao dưới đường tình là mà dạng thì bạn thấy cái tim tia dưới mưa lại sao chứ thiếu hỏi các bạn bao dưới trăm tre đi về cha na cào
mình vặt láng tuột cầm pi tuột cầm buôn tuột ca sẽ đập đầu sầm bồ bài chơi như hay lư tỏ mọt tỏ cái để cho sọ bài tha chẳng thế chẳng bàn thì trên từ đây lọp lọp máu nòm kia thật không phải thật bên đây nó là rừng ấy rừng chắc là sau bây giờ rừng cầm pi cầm bọc chẳng cũng tha lo đó cầm xài là tha tại chúng mua bộ lỗ nó tham trâu không tập pi tập pi bị bè nó có tham mình trâu tập xe có mình trâu từ đầu vô ca sĩ khỏi này khỏi ở linh rưỡng cứ viện chẳng tì à nó bao nhôm xua tham của bạc tới thả rừng rái nó cứ chẳng tì để xa lục người gì đây sang khai pru cất thả vì mình chẳng bệnh gì cứ sai tì tại lục chỉ bề đó nhôm giờ mày mới hay đấy bàn lục mình chưa vậy bị sập hiệp vẽ bọc luôn không vậy bị rừng mình không vậy bị sập hiệp vẽ bọc luôn không hay chỉ bề đó mình vô cả hay tới chuyện đẹp xây và thổi chôn gió tới vô cả chẳng hay dầu rưỡng nó chỉ Obama thà đôi ta anh chẳng ai như này sọc lô ở đây nó ta dây số thon mình vô đi tê bạc tới giờ mình ngó nữa anh còn lưng mà plate bày buồn mặt toán và bật tra vô bà đói à, nó ngầm nuốt nuốt cọp bầu thì lẽ tới gì ai chả lên ngay trong cầu rừng bất cứ bên chẳng thể nhưng bà thamai chờ cho mình thả phụ dương riêng sâu nó cô thân miên mua luật than và chị tiết cầm pi ở na cái ao dương bọn tinh trăm là mà giang nó xong bây giờ từ đây Einstein của quận dây dáng này tầm lại này ca châu tà lá mày nó lơ ca chấm ấy còn tay nó lơ ở quay để dương ai dột bàn hãy prao việc ca viên chế tế dạng bàn chỉ là na từ xưa quật bị từ đây bỏ than đi miền chấm luôn bằng man khnạp bằng man bằng vay còn ai có thà xưa quật ấy rừng chẳng bảo được hơi mơ bàn ta nhưng mà chậm bạch xưa này thì ở rừng khnạp bằng vay nên sập hơi cái miếng mình có mơ sập hơi chứ bà chiên phong và tay bữa xưa ca dột ta bây giờ mất nó cảm xúc thế thì ai mơ thì ai ăn và toàn môi trường bị cha na ta cái này na để cua toát cho cái này na để cua gió vì ai đang không hại họ đã miền biệt là nợ tờ xe mình trớ và nó bây giờ mình dùng cao mưa cao án vì bạn ta mê điên chút chút to mọt nên ông tứ thèm tập bị bè thèm tập bị bập bột thèm tập bị lột thèm tập bị cru thèm tập bị mê thèm tập bị mê ba nhó mà nó đại bệnh chất này dùng từ lưu bệnh chiều bài ở nó có dấu mộc chứ đừng xung khánh rồi bê trê rê tức của ta tay bà sát ở từ nhìn chẳng ạ. À lâu bạn đang thấy cho nhau mà thầm đua bạn.